sejahtera, saya Andy Mixwelly, nomor metrik 2764779 dari PJJ Kota Kinabalu. Pada hari ini saya akan membentangkan tugasan kumpulan bagi SCCE 103 pengantar komunikasi. Saya mulakan dengan pengenalan. Komunikasi ini dapat didefinisikan sebagai satu proses seorang individu menghantar rangsangan mengubah sesuai tingkah laku individu lain. Selain itu, komunikasi dalam organisasi pula dapat ditafsirkan sebagai proses menerima dan menyampaikan maklumat daripada seorang individu ke individu yang lain. Bidang komunikasi ini merupakan bidang yang sangat luas. Hal ini dibuktikan karena adanya banyak pengertian definisi komunikasi oleh para ilmuwan dunia. Dalam tugasan ini, organisasi yang telah dipilih ialah Jabatan Bomba dan Penyelam Malaysia. Secara ringkasnya, jabatan ini merupakan agensi yang telah beroperasi sejak 1883 dengan penumbuhan bomba sukarela di Selangor, yang mana pasukan ini terdiri dari 15 orang anggota dan diketuai oleh H.F. Pilami. Dalam Kerajaan Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia ini merupakan jabatan yang ditabdir di bawah Kementerian Perumahan dan Kerjaan Tempatan, yaitu KPKT. Jabatan ini merupakan organisasi yang mengamalkan bidang komunikasi dalam merangka, mentadbir, mengawal dan berkomunikasi dengan anggotanya ataupun dengan agensi lain dalam aktivitas sehari-harian mereka. Dalam tugasan ini, kumpulan kami telah memilih bidang komunikasi, yaitu komunikasi organisasi. Saya teruskan dengan komunikasi organisasi dalam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Komunikasi organisasi dapat didefinisikan sebagai satu proses pembentukan dan pertukaran message antara jaringan hubungan yang saling bergantung untuk menangani persekitaran yang saling tidak menentu. Selain itu, komunikasi juga adalah satu proses pengiriman, penyebaran, pemindahan, dan tidak balas. Selain itu juga, komunikasi organisasi adalah suatu proses penghantaran dan penerimaan maklumat. Komunikasi ini menjadi lebih efektif apabila individu yang berkomunikasi dapat berfungsi kepahaman merangsang pihak lain dan bertindak balas, serta menggalakkan pihak lain terus berpikir. Kebanyakan pemahaman tentang komunikasi organisasi ini dapat disimpulkan bahwa komunikasi organisasi merupakan salah satu cara untuk melihat bagaimana suatu kerja diurus melalui amalan komunikasi di kalangan kaki tangan organisasi yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam organisasi. Komunikasi organisasi ini merupakan bidang komunikasi yang telah banyak membantu kaki tangan awam, terutama sekali mereka yang bekerja sebagai bomba di Malaysia. Hal ini karena komunikasi organisasi sangat berperan dalam mewujudkan perpaduan dan kerjasama dalam sebuah kerja berpasukan seperti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, yang mana mengamalkan kerja secara berpasukan. Dengan itu, sangat penting bagi jabatan ini untuk menitik beratkan bidang komunikasi ini dalam mentadbir dan mengurus hal tujuh jabatan dengan lebih efektif. Seterusnya saya serahkan kepada rekan saya. Salam sejahtera, saya Miguel bin Kiansan, nomor metrik 276519, akan membentangkan hasil tugasan yang kami lakukan, yaitu subjek pengantar komunikasi. Pada hari ini saya akan membentangkan amalan-amalan komunikasi di Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Antara amalan komunikasi ialah komunikasi kumpulan. Komunikasi kumpulan ini menyelesaikan masalah dihadapi oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dalam sesuatu operasi atau tugasan yang diberikan. Seterusnya, amalan komunikasi ialah komunikasi awam. Pegawai bomba memberikan pendidikan beban kepada masyarakat seperti ceramah dengan menggunakan komunikasi awam. Komunikasi yang ketiga adalah komunikasi atas talian.
sebagai saluran pihak bomba untuk mendapatkan maklumat daripada orang awam sekiranya terjadi sesuatu kecemasan. Dan komunikasi yang diamalkan dalam jabatan bomba dan penyelamat Malaysia yang terakhir adalah komunikasi organisasi, yaitu memudahkan urusan tabir pada jabatan bomba dan penyelamat Malaysia. Seterusnya saya akan membentangkan tentang kesan amalan komunikasi terhadap pencapaian matlamat organisasi, yaitu yang pertama komunikasi kumpulan. Komunikasi kumpulan ini memberikan kesan matlamat jabatan bomba dan penyelamat Malaysia dalam menjalankan penyiasatan tentang sebab punca dan hal kebakaran dapat dilaksanakan dengan lebih teratur. Seterusnya, komunikasi awam. Dengan menggunakan komunikasi awam, yaitu dengan memberikan ceramah, matlamat memadam, menentang, mencegah, dan mengawal kebakaran dapat dicapai. Yang ketiga adalah komunikasi atas talian. Antara matlamat dalam jabatan bomba dan penyelamat adalah melindungi nyawa dan harta sekiranya berlaku kebakaran boleh dicapai apabila mendapatkan maklumat melalui masyarakat dengan menggunakan komunikasi atas talian. Komunikasi yang terakhir adalah komunikasi organisasi yang menentukan adanya jalan keluar kebakaran, penyelenggara, dan pengawal salian yang sempurna merupakan salah satu matlamat jabatan bomba dan penyelamat Malaysia. Dan apabila pegawai atasan memberikan arahan kepada pegawai di bawah mereka untuk melakukan sesuatu pekerjaan dengan menggunakan komunikasi organisasi, sesuatu tugasan itu akan berjalan dengan lancar dan sempurna. Itu saja dari saya, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nazmir bin Samir dari PJJ Kota Kinabalu, nomor metrik 276531. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan mengenai bagaimana amalan komunikasi dapat ditingkatkan. Oke, amalan komunikasi dapat ditingkatkan dengan 3 cara, yaitu yang pertama menjadi communicator yang terbaik, yang kedua kebolehan untuk menilai maklumat dengan baik, dan yang seterusnya individu yang berpikiran terbuka. Untuk menjadi communicator yang terbaik, seseorang itu hendaklah mampu untuk menarik minat pendengar dengan memahami rahasia diri seseorang. Sebagai contoh, ketua yang baik hendaklah menjadi communicator yang terbaik untuk mendengar masalah yang dihadapi oleh pekerja di bawah organisasi ketua tersebut. Yang seterusnya, kebolehan untuk menilai maklumat. Maklumat tentang sesuatu terbentuk dalam pikiran. Jadi di dalam pikiran individu itulah terletaknya maklumat, sama ada benar atau salah. Yang seterusnya, individu berpikiran terbuka. Seseorang individu bersedia dengan pikiran rasional untuk menerima dan mendengar sebarang maklumat. Tujuannya adalah untuk mengetahui dan memahami maksud yang disampaikan. Oke, seterusnya kita pergi kepada kesimpulan. Secara keseluruhannya, dapat disimpulkan bahwa komunikasi berperanan penting dalam menjalankan hubungan dan mentafsir atau mendefinisikan bentuk hubungan antara dua manusia. Oleh itu, manusia yang tidak berkomunikasi tidak ada hubungan dengan sesiapa dan apa cara sekalipun. Sekian saja dari saya. Terima kasih.